bari nk'amahasa mu butegetsi bw'igihugu barabusangiye mu kiringo cy'imyaka hafi ibiri butoyi ntacu atakoreye bukuru ngo washikire ubwo butegetsi mu myiyamamazo baba bafatanye babugeze ko ntawamenya uwutwara ubundi benshi baribuka badutambira akabyino kigiswahira ingo ndafite iya ndiye aduye yako umugenzi wawe ni we wawe mu nyuma hatangura igikorwa cyo gucafuza butoyi amabi yose y'ubutegetsi bayamutako ubusuma ubwicanye urwango n'ibindi butoyi baramugira ikivume butoyi baramugira ikivume bukuru akitwa umwere butoyi atabwa mu mvuto amara iminyaka mu ngoyi atakiri kiri bumutunganirize barapfunzwe abarundi bariruhutsa yarafunzwa abarundi bariruhutsa ngo ni we yabononeye igihugu yamara ubwicanyi n'ubusuma byarirwije inshuro nyinshi cyane amaze gupfungwa abarundi barumerwa gutoyi yavuye abona akabero arigira ariko no mu buhungiro intumwa za bukuru zamurondeza urushinge ngo zimwice ibyiwe biranyagwa abiwe barahamwa bikomeye mbeye mwe butoye ninde yinjijwe ibohero ryari igenekerezo rikwiye neza uyu muntu ni honorable onoraburehusenera jabu yinjijwe ibohero rikuru rya mimba kuwa mirongo ibiri na karindwi na bibiri na karindwi usendera jabu ni inde inyandiko zivuga usendera jabu ni nyinshi cyane ariko ni izivuga imyaka yiwe yo mu buto ikizwi ni uko avuka mu ntara ya muyinga mu buraruko bw'igihugu ikindi kizwi ni uko yahoze ari umufundi w'indemo vurugarizateri agrikore mu makomine y'intara ya mubanza umwaka w'amavuko amashuri yize n'ubuzima yagiye arakora ntabwo bizwi neza wongere ayo makuru yabidusangiza gusa hosenda na azwi cyane mu bijyanye na politiki yinjiye akiri muto mu muhari paripehutu yarabaye no muri forodebu inyuma y'ikandagurwa rya perezida miliki yorondataye hosenda na ari mu ba mbere bagiye hamwe batanguza umuhari efodede kugira barwanye igisirikare cy’u Burundi cyariho muri icyo gihe we na bagenzi we bahereye kubaka umuhari cyane cyane mu ntara y'ububanza gusendera jabu yamyazwe nk'umuntu azi kwigisha akumvisha abanyagihugu ni nayo mpamvu amabanga yiwe ya mbere yabaye ayo kwigisha umuhari be n'itunganywa ry'umuhari mu bijyanye n'intwaro yawo mu gihe manase nzobonimpa bamujeje ibiro gisirikare mu ntahe yiwe dusanga ku rubuga rwiwe rwa fesibuke usendera jabu haratanga amazina yabo bari bafatanyije mu gutangura fd aho mu gice aho mu gice cya bubanza usendera jabu manase nzobonimpa silas ntigurirwa frederike gahungu silvesitere kure, jean Petit nduwimana odanse nzosaba jean bosco kurisasoma adribert barakamfitiye n'abandi umuhari FDD uhavuye ufatana na CNDD yari hejeje gushingwa n’umushikiranganji Leonard Nyangoma maze FDD uhinduke ishami rya gisirikare rya senidede gusendera jabu yabandanije kuduga mu mabanga y'umuhari haragenwa kuba komiseri generale ajejwe politike gukwirakwiza inyigisho z'umuhari no gushinga inzego z'umuhari mu makome yose y'igihugu usendera jabu yara afise abakomiseri bane munsi yiwe bari bajejwe uturere abo nabo ni pasiteri mpabona nayo mu ntara z'uburengero francois batazira mupere mu bumanuko bushyira uburengero si duwesite serivestere ndayizeye abdala mu ntara zo hagati no mu buseruko santire esite na jean Kana mu buraruko bw'igihugu turaza kugaruka ku kungenewe na jean buyeho avuye amenyana na peter nkuru nziza bakoranye muri cyo gisata nyine bahinduka inshuti magara kugeza n'aho bafata mu minwa uburongozi bw'umuhari wose mbere banashikira uburongozi bw'igihugu mu gihumbi kimwe amajana icenda mirongo icyenda n'umunani reo Nyangoma yatembagajwe mu burongozi bwa sen asubirizwa koroneli jean bosco ndayikengurukiye yari umukuru w'ibiro bikuru by'igisirikare cya fdde uyu nawe aca afatanya uburongozi bwa politiki n'ubw'igisirikare umuhari uca witwa sen dede efudede mu ntahegiwe usenera jabo avuga ko be na jean bosco ndayikengurukiye bari bahuye ubwa mbere mu gihumbi kimwe magana acyenda mirongo icyenda na kane mu gihumbi baraganira barahuza mu bibazo efudede yagiye iracamo mu ntango zayo ni uduce usenera jambu na jean bosco ndayikingurukiye bagumye mu ruhande rumwe ruterekwa ibiganiro bya politiki byiswe ibya kigobe kajaga ni narwo rwo ruhande rwo rwifatanya na senide Dede ya nyangoma bari bazinanye barakoranye neza umwe ari mu gisata cya politiki uwundi mu gisata cya gisirikare aho jean bosco ndayikengurukiye afatiye uburongozi bwose bwa senitedi efudede nka korodinasiyo generale usendera jabu nawe yagenwe kuba umunyamabanga mukuru w'umuhari gutyo ababaye inimero ya kabiri mu muhari muri gitugu tubiri na rimwe umuhari warasubiriye kwicamwo ibice jean bosco ndayikengurukiye arabogozwa mu burongozi bw'umuhari senitedi efudede asigarana igice gito cy'abamuyoboka ari bo arihaye izina kaze efudede usene rajabu naho we yari imbere mu itembagazwa rya jean bosco ndayikengurukiye ntiyashimye kurongora umuhari ahubwo yadugeje Nkuru nziza yasa n’ubugendera mu kwaha kwiwe rajabu aguma ari umunyamabanga mukuru yongera abujijwe ibiganiro hagati ya leta na senitede fdd. cari igiharuro cy'ubwenge kuko iyo wenyine afata uburongozi bw'umuhari byari korohera abatwara uburundi kubeshyira senide de efudede ko ari umuhari ukorana n'intagondwa z'aba isilamu mu isi kumbure uwo muhari ukagira ibibazo mu makongo mu gushyiraho peterow nkurunziza huseyin na lajabu yabona ko ashizeho umwizigirwa wiwe guhera icyo gihe amabanga akomeye ya senitedi efudede yakorwa na peter nziza ari kumwe na ho sena jabu turaza kubigaruka ko muri munyonyo bibiri na gatatu peter nziza na perezida domisiyenda yizeye bashyize umukono ku masezerano yo guhagarika intambara i Pretoria muri afurika y'epfo akoro gorobare desezerufe hari aho ku igerekerezo rya gatandatu kigarama bibiri na gatatu peter nkurunziza na hosendara jabo baratahutse i bujumbura maze Nkuru nziza aza gutangura amabanga yiwe y'umushyikiranganzi wa leta minisitire d'etajejwi intwaro imbere n'ubuge ibereye ajejwe intwaro bereye nubugenduzi bwa leta muri myandagaro bibiri na kane senidede fdede yahindutse umugambwe mu nyuma igihe na petero nkuru nziza kuba umukandida wayo mu matora y'umukuru w'igihugu inatora huseni rajab kurongora umugambwe petero nkuru nziza na huseni rajab nibo barongoye imyiyamamazo ya mamazo ya CNDD FDD muri 2025 amatoro umugambwe wabo warotsemwo insinzi ikomeye petero nkurunziza mu mukuru w'igihugu sena irajabu aba umushinga amateka w'intara ya y'amuringa abandanya no kurongora umugambwe sena dede efudede warushyitse ku butegetsi imigenderanire ya ra jabu na nkurunziza wawundi ati hankana abakundanye uwabonye ubumwe bwahusenera jabu na peterokurunziza niyo kwibajije ko bugovya y'urwankuru ukuraho munahe yiwe usendera Rajabu avuga ko ubuzima bwa Nkuru nziza bagatanguye kubangamirwa mu gihumbi kimwe amajana icenda mirongo icyenda na kane Rajabu avuga ko Nkuru nziza yahavuye ahungira inyambuye muri bujumbura rirare mu gihumbi kimwe amajana icenda mirongo icyenda na gatandatu hari amahasa yitwa jamali najanabi yari yegereye usendera Rajabu ayo mahasa yari azinanye kandi na Nkuru nziza kubera yahoze abamenyereza mu murwi w'umupira w'amaguru witwa union sport intahe yahusene na jambu ikaba yanditswe n'urubuga umura burundi ibandanya iti mu mpera z'igihumbi kimwe amacandacnda mirongo icyenda na gatandatu niho uwo janabi yagirira impumwe Nkuru nziza nk'uwari umumenyereza wiwe abonye uko abayeho nabi aturatura janabi aca aja kuraba huseyndira jabu batazira romewo amubwira ko hari uwitwa Nkuru nziza hagorewe inyambuye yahunze ariko arahigwa janabi asaba huseyndira jabu ko uwo kwakira Nkuru nziza mu birindiro bya FDD ntibyatebye huseyndira jabu yiyemeye ko Nkuru nziza azanwa mu birindiro bya efudede maze lajabu acahamagara basiteri mpawe nayo amushyikiriza Nkuru nziza kugira amwigisha akarangamutima n'izindi nyigisho by'umuhari fdb ku igendekerezo rya mirongo itatu ku kwezi kwa cumi na kabiri igihumbi kimwe amajwi n'icenda mirongo icenda na gatandatu igihe ingabo za fdb zari ziramutse zisozeraho umwaka w'igihumbi kimwe amajwi n'icenda mirongo icenda na gatandatu zongera zifuriza umwaka mushasha wa wabibi w'igihumbi kimwe amajwi n'icenda na karindwi Nkuru nziza niho yerekanwa ku mugaragaro nk'umwe muri bashasha bakiriwe mu za FDD. Nkuru nziza acagigwa umwe mu bajejwe kwigisha no gukundisha umuhari mobilezateli politiki du akaba yatwarwa mu biro bijejwe kwigisha no gukundisha umuhari byari birongowe na usenera jabu intaye ya usenera jabu ibandanye imvuga ukungene peterinkuro nziza akomerekeye ibuga muri komine kayogoro n'ingenera jabu yamuryamye ko muri ibyo bihe bitoroshe ibyo byabaye mu gihe hari ibombe yo bayatewe aho ari hakoraniye indongozi za seni dede efu dede muri iyo ntahe agira ati ku rugamba peter nkurunziza yarahakuye ubumuga bivuye ku gisasu bombe cyatewe muri kimwe mu birindiro bya fdb cyari mu ntara Makamba ahitwa ibuga ya mbere nkurunziza yarahakomerekeye cyane ku buryo benshi bari bazi ko yapfuye barabye uko yari yabaye ikiruruma mugabo umwigisha wiwe pasiteri mpawe nayo yaranze kumusigaho nubwo hari mu muriro mpawe nayo akwega ipantaro ya nkuru nziza atwara hirya yahari ko haka umucanwa mu nyuma Nkuru nziza yatanguye kuvurirwa ku rugamba uburwayi butebye gukira urusendera jambu ahava amurungika kuvurirwa mu gihugu cakongo mu gisagara gisagaraca k'inshasa amaze gukira aragaruka ku rugamba mu bihe by'amacakubiri y'intara yadutse ku rubuga rw'intambara mu muhari Petero peterinkuro nziza yarahatswe kugandagurwa kenshi ariko husenera jabe akamba yamurokoye si ibyo gusa kuko husenera jabe niwe yatunganije guhuza peterinkuro nziza n'umuryango wiwe umugore n'abana inyuma yaho bari bavanye lajabu ategura urugendo rwa nkuru nziza na rwa deniza bucumi bakaba bahuriye mu ikambi y'impunzi muri rukore muri tanzania mu yindi ntahe twasomye baravuga uko lajabu yitwararitse umutekano wa nkuru nziza kubera yatinya ko abandi mu muhari bamugandagura maze amaze amuzeza umwizigirwa wiwe witwa jean petin de uburyo ata wundi muntu n'umwe yararekuriwe kwegera Nkuru nziza ayo makuru wavuga kandi ingene usendera jabu yoba yamwijabukaniye ubwiwe muri tanzania mu nyuma akamurungika muri congo izi ntayo zose zirashimika ku bushuti budasanzwe bwabaye hagati ya nkuru nziza n'arajabu usendera jabu ntago atagize maze Nkuru nziza araduka mu nzego zihambaye z'umugambwe mu mwanya muto agirwa inshinge yacu umunyamabanga mukuru w'umugambwe byoba byarateye ishari abandi ku rugamba kuko batatahura ingene amabanga nk'ayo ahabwa umuntu akiri mushasha aho atahukiye mu gihugu Nkuru nziza yoba yarajanye hosendera jabu mu muryango amwereka umubyeyi nyina wa nkurunziza amubwira ibyize yamukoreye icyo gihera jabu yafashwe nk'umwana mu muryango wa Nkuru nziza baranamukatira igipande cy'itongo muri uwo muryango kugira bamwereke ko awinjiyemwo kuva bafatanije ku rugamba bara bakanabandanya mu nzego z'igihugu Rajabu na nkurunziza bari akandasohoka nkurunziza yavuga ko Rajabu ari umubyeyi wiwe muri politiki nta mubonano uhambaye Nkuru nkurunziza yajamwo atari kumwe na Rajabu, mu biganiro by'ipuritoriya muri afurika y'epfo baba kumwe mu gutaha mu burundi muri kigarama bibiri na gatatu bari kumwe mu myiyamamazo bagira mu modoka imwe Nkuru nziza na ra bari basangiye bari basigaye bameze nk'amahasa aho bafatiye ubutegetsi byari bigoye kumenya neza uwo igihugu uwo ari we nta wagenwa mu mabanga hambaye igihugu ra jambu atabanje kubyemeza mu nyuma hatangura kuvugwa hamabi n'ubusuma mu butegetsi indege imwe rudende yari ruri umukuru w'igihugu farikoni mirongo itanu iragurishwa mu manyanga abantu batangura kwicwa hirya no hino mu gihugu iterabwoba riragwira kubamenyesha amakuru agateka ka muntu n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi mu gice cya kabiri cya bibiri na gatandatu haduka duka idosiye itangaje perezida nkurunziza yatangaje ko ari imuyinga ko hari ko abashaka gutembagaza ubutegetsi haca hakurikira ihagarikwa ry'abanyapolitike batari bake harimo perezida domicile ndayizeye n'uwahoze ari cegera n'uwahoze ari cegera cy'umukuru w'igihugu arufonse marie kadege bamwe mu bafashwe baraborezwa igufa rikomeye mbere amasanamu ariko barakubitwa ashyirwa ku mugaragaro iyi ngiyi ngahaduka idosiye y'abanywanyi baseneri bafashwe bafungirwa mu ikambi y'igisirikare ya mukoni basohorwa ijoro basogotwa ibiti batabwaga mu ruvubu perezida Nkuru nziza arakingira umukuru w'intara y'igisirikare yagirizwa ayo mabi aranamuto aranamutorokesha ayo mabi yose yaguma ashyirwa kuri huseinera jabu yari umukuru ariko umukuru w'igihugu akigumira mu gacerere. rero poropagande irakwira igihugu ko nkurunziza ari umuntu w'imana akora jabu, ari mubi ateza akajagari nta kindi cyari gisigaye atari ugusenyura huseynda lajabu isenyurwa n'ihagarikwa ry'aho usenyera lajabu umugambi w'isenyurwa ry'aho usenyera lajabu watanguye kuvugwa n’ikinyamakuru cigenga muri muri bibiri na karindwi benshi babifashe nk'ibihuha ariko icari gitangaje inama zose Rajabu yagirana mu na nkuru nziza zarasohoka muri icyo kinyamakuru ibindi bikavugwa mu maradiyo yigenga biboneka ko mu ruhande rwa nziza bari basigaye batanga ayo makuru kugira igihugu cyose kizinukwe usendara jabu mu ntango za ruhuhuma bibiri n'ingwi hoba harabaye inama yo kumvikanisha na jabu na nkurunziza mu yindi ntare y'iwe jabu yavuze ko ivariste nayishimiye ari ubundi yari muri uwo mubonano aranamuhanura ko kumvikana ntibasambura umugambwe ariko birananirana Evariste ndayishimiye yoba yarakoroye amosozi imbere yabo kubera yarazi ibikurikira ibi, iyo seni dedefdede icanyemwo ku wa karindwi ruhuhuma bibiri na karindwi perezida Nkuru nziza yakoranije ikoraniro kabinuza rya senede de efu dede maze rikura usendera jabu rishiraho koroneri jeremye ingenda ku mana usendera jabu niyemeye ibyavuye muri iryo koraniro aranitwara muri senare naho inyuzwa ariko urubanza ntirwigeze rucibwa gushika ubu ku wa kariri kwa mirongo ibiri n'irindwi ndamukiza bibiri na karindwi usendera jabu yarahagaritswe yagerezwa ko ari ko ategura guhungabanya inzego z'igihugu uretse usendera jabu benshi bamushigikiye barakuwe mu mabanga abandi barafungwa abandi baragandagurwa cyane cyane abari mu mugambwe ipede zigama ibanga hano twakwibutsa ikurwa ry'abashingamateka mirongo ibiri na babiri bari bashyigikiye hose na ibyo ni akataraboneka muri demokarasi aho umukuru w'igihugu yirukana bamwe mu bashingamateka batamushyigikiye akizanira abandi ntaho bataniye ntaho bitaniye na kudeta ahora lajabu aho lajabu yakurwa abarundi bariruhukije kuko bari babwiwe ko ariwe gishe igihugu bari bazi ko ubwicanyi bugiye guhagarara ko kono amatungo y'igihugu bigiye kugabanuka ko agacinyizo n'iterabwoba bigiye guhagarara ariko aho apfungiwe ibintu byarunyutse abicwa barongerekana ubusuma buri mu za kuzivya abarundi bifata umurindi usumbirije bose basigaye bibaza bati ubwo ikibazo yari lajabu ikiboneka co nuko icyo usene lajabu yakurikiwe atari co cabwiwe ikiboneka co nuko icyo usene lajabu yakuriwe atari co cabwiwe aba ari undi nkurunziza na lajabu bapfuye bapfuye ko Nkuru nziza yashaka kubandanya yiyongera ibiri byo gutwara igihugu mu gihe muri senede dede efu dede bafise ibyo bari bumvikanye mu bijyanye n'ibiringo amatwi adusumira ngo bari bavuganye ko Nkuru nziza atwara ikiringo cy'imyaka itanu agasubirirwa na Rajabu Nkuru nziza yabona ko ra nk'intambamye ikomeye mu mugambi yarafise guhonyora agateka ka muntu no kwiba amatungo y'igihugu ibyo ntibyari ingorane ya nkurunziza nk'uko ibyaba nk'uko ibyabananije byerekanye Rajabu jadu ataruhara na rutoyi yarafisemwo kuva uwa mbere ntwara nte bibiri na cumi na gatanu mu buryo butangaje cyane usendera jabu yaratorotse ibohero rikuru rya mpimbaho usendera jabu yagiye ajanye n'abari bacunze ibohero iryo joro amakuru dufise avuga ko yugururiwe ibohero maze abaricunze baramuherekeza hanyuma burira ubwato baca mu kiyaga tanganyeka barigira kuva ubwo usendera jabu ari mu bubungiro ntawe uzi nimba akiriho ca nkiyarishwe muri bibiri na cumi na gatanu usendera jabu yariyamirije ikiringo cya gatatu cya Petero Nkuru nziza mbere akanavuga ko n'ikiringo cya kabiri kitari gikurikije amategeko hari ibihuha byakwirakwijwe kuva mu mpera za bibiri na cumi n'umunani ko yoba yarishwe nta cyemezo na kimwe dufise cy'ayo makuru muri rusama bibiri na mirongo ibiri na kabiri harasohotse ifoto yerekana aho jabu ari muzima kandi ivugwa ko ari nshasha mu gihe ibihuha byagumye bikomera abaryango ba honorable usendera jabu bo bagumye bemeza ko ari muzima ntacu tuma umuntu avuga ko usendera jabu atakiri muzima mu gusoza nta nkeka ko usendera jabu yagize uruhara ntangere mu rugamba rwa senidede efudede no mu nsinzi y'uwo mugambwe muri bibiri na gatanu nta nkeka ko usendera jabu ari we yashikanye Nkuru nziza ku butegetsi usenera jabu kandi niwe mu isilamu wa mbere yageze mu burongozi bukomeye bw'uburundi ibyavuye bishika hagati ya Nkuru nziza na usenera jabu bishimangira abavuga ko ataba ubucuti bw'ukuri bubaho muri politiki ariko birababaje umuntu yafashije ukuri aho batwara uyu munsi ahembwa kuba impunzi birashoboka rwose ko hoba hariho ibikwiriye gukosorwa muri iyi nkuru wowe ushobora kutwunganira wese tumuha ikaze n'ibindi byinshi yoba azi kuri iriya jabu tutashize muri ino nkuru arashobora kubiduha maze tukabisangiza abanywanyi bacu badukurikira ndabakenguruke cyane mwese mudukurikira mukanya turaza tubaha izindi nkuru tuba twabateguriye